Şimdi geri çekilin. Tekfurumun hesabını senden soracağım. Malhun Hatun için benden haber bekle. Ne edeceğiz Osman Bey? Bırakın gitsinler. Asker! İnşallah bir aksilik olmaz. Tekfur'u verip Malhun Hatun'u alırlar. İnşallah balam. İnşallah. Hele alplerimiz sağ salim dönsün de. İnşallah. O vakit asıl meseleye bakmak icap eder. Asıl mesele ne ki bana? Sen diyesin Gonca. Asıl mesele nedir ki beni bile işitmezsin? O nasıl söz bala? Deminden beri sohbet açmaya çalışırım. İnşallah'tan başka bir şey de demezsin. Şu işi bir an evvel halledelim de kulakların yeniden iştir olsun. Ne işi balam? Ne işi olacak Goncam? Düğün işi. Aşk olsun balam. Ben bir tek onu mu düşünürüm? Bana öyle gelir Goncam. Haydi haydi merak etmeyesin. Osman Bey dönsün hatırlatacağım. Sen nasıl dersen balam. Sen bilirsin. Kim yaptı bunu, kim? Kim yaptı? Osman'ın itibarını yok edeyim derken benim itibarım ayaklar altında. Şimdi bütün tekfurların benim gücümden şüphe edecek. Böylesi çok daha iyi oldu. Çok daha iyi. Tekfurlar Osman'ın ataşından kaçıp senin gölgene sığınacaklar. Sen yaptın. Başka kim böyle bir şeye cesaret edebilir? Umur Bey,
esirini koruyamadı. Kızını kurtaramadı. Osman'ı çok daha fazla diş bileyecek. Umur Bey, Osman'ın toyunda vuruldu. Şimdi de kızı esir düştü. Sen Söğüt'e saldırdığında artık Umur Bey, Osman'ın yanında savaşır mı sanırsın? Umur Bey, iyi tanırım. Osman'ın yanında savaşmaktansa kendi kudretini göstermenin peşine düşecek. Bir daha benden habersiz. Efendim. Konuşmamız gerek. Desti çoktan kırıldı. Önüne serdiğin fırsatları. İyi belli Niko. Ne oldu Eren? Size güzel haberlerim var. Kızım nerede Osman Bey? Kızımı aldın mı? Takas için götürülen Tekfur suikasta uğradı. Yoksa... Öldü. Ya kızım? Nikola'nın elindedir. Beni hapsedip takas meydanına götürmedin. Kendi başımıza iş yapmayalım diye, öyle mi Osman Bey? Çünkü bedeli ağır olur, öyle mi? Bundan daha ağır bedel mi olur Osman Bey? Nikola Kefere'nin öldüğünü öğrenince kızımın canına kıymaz mı Osman Bey? Nikola bu işin içinde değildir. Lakin kimin ne iş ettiğini anlamadan yanlış bir iş yapmamak lazım. Osman Bey, o zorunlu misafirliğin bitmesi ve benim tez obama dönmem gerek. Hayır, kendi başımızın çaresine kendimiz bakacağız. Destur var mıdır beyim? Gelesin. Malhun Hatun yarın Nikola'nın avlağında olacak. Bu misafirlik bitecektir. Lakin kendi başına bir iş etmeye kalkmayacaksın Umur Bey. Eder.
Çözün. Nereye?